Guys, sekarang kita mau cari hewan, guys. Sekarang kita mau cari hewan di sana. Kayaknya di sana ada, guys. Lanjut. Penasaran dengan videonya, kita lihat sama-sama, guys. Wah, ada, guys. Ini ada domba sama sapi, guys. Kita simpan di sini aja, guys. Lanjut kita cari lagi, guys. Wah, ada, guys. Ada domba sama sapi besar, guys. Domba sama domba, sapi sama sapi gitu, guys. Ini pindahin jadi ke sini. Lanjut kita cari lagi, guys. Guys, ini ada sapi sama kuda, guys. Kuda sendiri dulu, guys, di sini, guys. Belum ada itunya, guys, induknya. Ini bertiga sapinya, guys. Lanjut kita cari lagi, guys. Makan rumput. Dombanya kita simpan di sini, guys. Ada 4 domba. Lanjut kita cari lagi, guys, ke sebelah sana. Wah, ada macan, guys, mau makan kuda sama badak. Kita ambil dulu macannya. Kena. Terus macannya kita simpan sendiri dulu, guys. Ini harus di sini, guys. Ini macannya harus sendiri dulu, guys. Bahaya nanti dimakan. Wah, ini ada badak sama kuda, guys. Badaknya kudanya kita simpan di sini. Badaknya kita simpan di sini. Udah, kita balik aja, guys. Sekarang kayaknya udah nggak ada. Wah, jatuh, guys. Kita benerin lagi, guys. Lanjut kita pulang aja, guys. Sapinya itu, guys, terjatuh. Kita simpan, guys. Lanjut. Oke, guys, sekarang kita mau ambil itunya ke mobil ini, guys. Mobil hewan. Kita mau masukin ke mobil hewan, guys. Dombanya kita simpan di sini, guys. Tuh, 2. Terus ininya kalau udah kita tutup, guys, biar nggak itu, guys, lepas. Ini kita kasih domba sama domba. Terus, guys, badaknya kita simpen di mana ya? Sini aja. Wah, nggak muat, guys.
Kalau nggak muat, kita simpennya di sini aja guys. Lanjut. Ini ada 2 sapi guys. 2 sapinya kita simpan di bawah ini aja guys. Kita di sini 2. Di sini 2. Terus kita tutup. Kita masukin badak. Terus sapi yang besarnya di situ guys, di atasnya. Bentar guys, sudah ya. Ketinggalan kudanya guys, sama ini guys. Ini kita simpan. Ini kudanya, anak kudanya kita simpan di sini. Kita tutup biar enggak lepas. Sapinya simpan di induknya aja guys di sini guys. Lanjut, macan kita di sini aja. Sapi di sini. Kita mau mengirimnya ke hewan-hewan yang ininya kita kirim ke peternakan. Terus yang ininya kita kirim ke kebun binatang guys. Oke guys, sekian dulu sampai hari ini. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.